Кӑҫалхи ҫур ҫул пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх Чӑваш Республики халӑх йышӗ ӳснӗ Атӑл тӑрӑхӗнчи 5 регион шутне кӗнӗ тесе палӑртрӗҫ паян правительствӑра иртнӗ канашлура. Унсӑр пуҫне августӑн 25-мӗшӗ тӗлне тыр-пул пухса кӗртме тӗллев лартнӑ. Паянхи куншӑн чи ҫивӗч ыйту вӑл, паллах, вырма ӗҫӗсене йӗркеллӗ ирттерсе ӳснӗ ҫимӗҫе тӑкаксӑр пухса илесси. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, тӗш-тырӑпа пӑрҫа йышши культурӑсене 110 000 гектар ҫинче вырнӑ. Вӑтам тухӑҫ гектартан 19 центнер ытларах. Уй-хирте 711 комбайн ӗҫлет. Августӑн 25-мӗшӗ тӗлне республикӑра мӗнпур тыр-пула пухса кӗртме тӗллев лартнӑ. 12 районта ҫӗрулми кӑларма тухнӑ. Хальлӗхе 112 гектар ҫинче пуҫтарса кӗртнӗ. Тухӑҫӗ гектартан 150 центнер патнеллех. Ака-суха ӗҫӗсем те пуҫланӑ. Паянхи куна кӗрхисене 780 гектар акма ӗлкӗрнӗ. Михаил Игнатьев ӳстернӗ тыр-пула тӑкаксӑр пухса кӗртсе республикӑн апат-ҫимӗҫ фондне йӗркелемешкӗн хастартарах ӗҫлеме чӗнсе каларӗ. Сывлӑх сыхлав министрӗн тивӗҫӗсене туса пыракан Татьяна Богданова канашлӑва пухӑннисене кӑмӑллӑ хыпар пӗлтерчӗ. Кӑҫалхи ҫур ҫул пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх Чӑваш Республики халӑх йышӗ ӳснӗ Атӑл тӑрӑхӗнчи 5 регион шутне кӗнӗ. Паянхи куна 10 427 ача ҫуралнӑ. Иккӗмӗш пепкене кӗтсе илнӗ ҫемьесен йышӗ пысӑкланнӑ. Пӗлтӗрхинчен 2% нумайрах. 3 тата ытларах ачаллӑ ҫемьесен шучӗ вара 12% ҫурӑ ӳснӗ. Ҫак ырӑ палӑрӑмсем патшалӑх йӗркеллӗ демографи политикине тытса пынинче нумай килет. Ҫемье капиталне паян федераци шайӗнче кӑна тӳлемеҫҫӗ. Республика хӑй те тӳпе хывать. Виҫҫӗмӗш тата ытларах ачашӑн ҫӗршер пин тӳлет. Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов, Республика.